Hei, Maiga siin. Täna siis tulin, et rääkida natukene positiivsetest triggeritest. Ehk siis peegeldused läbi positiivsete emotsioonide. Oleme harjunud vaatama peegeldusi läbi negatiivse ja lahkama seda, sest negatiivsed olukordi me enda ellu ju ei soovi. Ja siis me tahame neid kiiresti lahendada ja leida need põhjused, et neid uuesti ei korduks. Positiivsete puhul aga me ei oska märgata, et see võib olla samamoodi peegel, sest need ju tõstavad meid, meil on hea tuju, meil on hea olla ja eriti siis, kui tulevad need nii-öelda positiivsed triggerid, millest ma kohe rääkima hakkan, siis need ju kannavad meid vahel päris mitu päeva, vahel nädalad, vahest isegi kauem. Ja me ei arva, et see võiks olla mingisugune märk, millest õppida. Aga kui mingi olukord või sündmus või inimene käivitab meis ülitugevad positiivsed emotsioonid ja me justkui tahame seda taas ja taas kogu aeg kogeda ja me justkui saame siis nii-öelda toitu sellest, et see annab meile tiivad, see kannab meid, siis tegelikult oleks väga hea märgata, et mis emotsioonid seal taga on, mis tunne see on, mida me siis läbi selle sündmuse või inimese endas kogeda saime. Sest selliste tugevate reaktsioonide puhul siis väljapoolt tähendab see seda, et need on emotsioonid, mida me ise endale pakkuda ei oska, ei suuda mingil põhjusel ja mida siis me võiksime endas märgata, et miks on need põhjused, miks me endas neid emotsioone nii-öelda esile ei oska kutsuda, mis takistab meil tundmast neid emotsioone ilma välise abita. Nii et läbi positiivsete saame siis teada seda, mida me iseendale pakkuda ei suuda ja mida me ootame väljapoolt. Aga needsamad kohad on väga suureks takistuseks meil saamast väljapoolt seda, mida me soovime. Sest kui me ise endale neid emotsioone ei paku, siis ei saa me ka neutraalselt neid väljapoolt kogeda. Siis me saamegi need kogeda eufooriliselt ja hetkeliselt ja need mööduvad, nii me uuesti langeme. Et ei tekiks seda nii-öelda eufoorilist õnnehetke, mis tõstab ja seda madalat kukkumist, siis hea on märgata ja õppida iseendas neid emotsioone looma. Et me ei peaks neid väljapoolt otsima alateadlikult. Nii et selline sõnum oli täna ja kohtume järgmistel kordadel.